Nansi enye into ekufanele siyifunde siyazi uba ke xa kuthethwa ngenyanga eBhayibhileni kuthethwa nge-30 days. So uzawufumana kukhona ii-calculation ezininzi, kuzawuthethwa ngo-time times and a half a time, okanye kuthethwe ngo-42 months, okanye kuthethwe ngo-1260 days. Khawube uyibamba ngengoma eli xesha i-maths yakhona singekayazi uba sizayichaza kanjani, ibuyibamba ngengoma. Time times and a half a time equals 3.5 days multiplied by 12 months equals 42 months multiplied by 30 days equals 1260 days. Revelation 12 verse 14. Time times and a half a time equals 3.5 days multiplied by 12 months equals 42 months multiplied by 30 days equals 1260 days. Revelation 12 verse